Ego, ni jewe, namaze gushika i Bujumbura, mabuja, ni wa mukozi wo mu nzu. Ego, ndi nga kuri Gare du Nord, ngo muntore, ndahamaze umwanya munini. Ndayifise. Nakubwiye ko mfise isakoshi mu maboko, namaze gushika ngaha i Bujumbura. Nakubonye, nakubonye. Allô? Oui, nakubonye, nashitse. Bite? Sawa, mabuja. Niwe Boniface natumyeko? Eh. Ushaka akazi ko mu nzu? Yego, ni jewe twavuganye. None ntimwasabye umukozi wo mu nzu? Reka manze ndamubaze ko ari wewe. Ni jewe, none umbona mu maso? Komeza uko no. Raba style. Komeza uko. Aha akazi ko mu nzu uragashoboye neza kweli? Mabuja, je ku bintu vyo gukora isosi, jewe ku bintu vyo guteka isosi, umureti w'amagi 9 mu pani imwe ni Nimba ari morale nyene unzaniye. Ku bintu vyo gusigisha ubuyi nkoresha udukubuzo. Udukubuzo? None wumva ariwe bahamagariye? Ni jewe nyene. Muhungu, aho wewe n'iri shati. Ah, singiye kugira ikibazo mu rugo rwanje, muhungu. Umugabo angana uku? Ningene nzi umugabo wanje nawe angana. Ha, ngiye kugira ikibazo. Mfise uburambe mu kazi, nakoze Club du Lac, ndakora kuri Jardin du Peuple mu Rundi, ndamanuka nkorera kwa Gerard inkoko ntetse. Uriko urakabya. Iva ifise imigaga umubiri wose. Umviriza, mu gihe ungana uko usuko mu rugo rw'iwanje, cyo mu rugo agasina gukoresha n'ukuri. Kubera iki? Umuntu nka wewe n'abana biwanje nzi ukuntu washyuka uri aho, sinogukoresha. None ngize iki n'abana? Nokubita? Uri munini cyane, raba inzobe, umugabo wanje ni gakara. Eh? Oya, sinawukoresha. Namutumye umuntu waciye aho kirabura, ntabwo nakoresha umuntu nka wewe. Ingo z'ubu ziragoye, uzunyicira urugo ntangore kukubona shuhe ngo mbonye umutima mu bogari. Nta mukozi nkine nka wewe, oya. Abakobwa banje ndabazi. Nta kazi. Nzi umutima wabo, nzi umutima waho ugera. None bangana gute? Oya, nta mutipe nkawe nakoresha. Mabuja, jewe mpakazi. Nta mutima waho. Akazi. Sishobora, sishobora. Muvyeyi, ni jewe. Reka manze ndamubaze ko na telefone makaranga muntu yawe ndabo ko ifoto wanyeretse ko ari wewe. Eh? Makaranga muntu yawe. Ni jewe, none Oya. numbona mu maso? Makaranga muntu yawe hari ikibazo. None akazi karahari? Mfise ubwoba, mfise ubwoba, ndiyitse umubiri wanje ndawuzi n'agatima kanje ndakazi. None ubu wamaze Mfise ubwoba. gushuha? Oya, wowe ni igihungu nka wewe mwareka kumeremetwa. Debora ndamuzi. None mpa ku Ndamuzi. kazi basi. Nimba tutoko makaranga muntu yawe mbone ko ari wewe. Ni jewe nyene, reka numbona mu maso. Hajya agafoto kirabura kujya mbwira ko ari wewe, umutipe nka wewe ahubwo ujya gusambura ingo zo uzi Bujumbura. Wewe nico kikuzanye, nta kindi kuzanye. Ahubwo ujya gusambura ingo z'i Bujumbura, nico kikuzanye, niyo deal ufise yo gusambura ingo z'i Bujumbura. None unjijijiki? Ukuntu umeze. Nivyo bituma naronka Genda akazi. urondere ubuzima mu mabanki cyangwa mu mahoteli, mu ngo z'abantu. Wewe subira ruguru canke urabe iyo uja. Urugo rwanje sindakwakira nimba ntagomba kurongorwa n'abagabo babiri. Mbega igihungu, umukama w'ikigongo, nkikibona gusa umutima wamvuyemo n'ukuntu umugabo wanje atiyemera. Oya, umva, reka ndamutelefone. Allô, Jedeo, je nagutumye agango kakiri gatoyi kandi kirabura kabi kame kanyuma kabi muri iyo quartier yanyu, unzana igihungu kakijya umutima ngana kujya. Oya, sinkeneye ko sambura uko ameze kose, uko bimeze kose akagabo kanje ndagakunda. Sinkeneye kubona uruhungu rungana ku mahero yose ngo aje kunywera mu rugo iwanje. Oya, ndondere wundi. Oya, namwase yaje ashaka gushikira cyangwa no kurondera ahandi, narugo wanje namwakira.